Республикӑра пурӑнакансен финанс пӗлӗвне ӳстерӗҫ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Енӗн финанс министерствипе Финам инвестици компанийӗ килӗшӳ турӗҫ. Юлашки ҫулсенче ҫынсене укҫа-тенкӗ тытма вӗрентессине сахал мар тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ акципе семинар, онлайн-уроксем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑнпа пӗрлех тавракурӑма аталантарма пулӑшакан пособисем кӑларнӑ. Вӗсем ачасене те, ҫитӗннисене те кӑсӑклӑ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнчен пилотлӑ проекта хутшӑнса 5 шкулта финанс пӗлӗвӗн урокӗсем факультатив шайӗнче иртеҫҫӗ. Раҫҫей правительстви йышӑнчӗ стратеги. Ҫак финанс пӗлӗвне, халӑхӑн финанс пӗлӗвне ҫӗклес пирки кун пек проектсем вӗсем пирӗн ҫӗршывра кӑна мар, ытти ҫӗршывсенче те пысӑк шайра тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир республикӑра ку ӗҫпе чылай тӗллев хурсах ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн финанс пӗлӗвӗ малалла пыни, унпа хамӑр укҫасемпе хамӑр ӗҫлесе илнӗ укҫапа тӗрӗс-тӗкел усӑ курасси вӑл, паллах ӗнтӗ, ҫемье малалла мӗнле аталанать, ҫав ӗҫрен те нумай килет. Ҫавӑнпа та ҫемье малалла аталантӑр тесе пирӗн ӳсекен поколени те, шкулта вӗренекен ачасем те ҫак вӗрентӗве, ҫак пӗлӗве вӑхӑтра илмелле. Финанс пӗлӗвне ӳстермелли вӗренӳ лаптӑкӗсем шкулсемпе пӗрлех университетсемпе институтсенче те пулӗҫ. Унсӑр пуҫне тавракурӑма дистанциллӗ вӗренӳре анлатма май пур. Пирӗн ҫак шкулти ачасемпе кӑна мар, эпир пан пенсине тухнӑ ҫынсемпе те, аслӑ ҫынсемпе те ӗҫлетпӗр. Ҫакӑнта ӗнтӗ пурте финанс хӑйӗн пӗлӗвӗсене малалла ҫӗклеччӗр тесе ҫак ытларах мошенниксем те тӗл пулаҫҫӗ пурнӑҫра. Ҫак пенсионерсем леккелеҫҫӗ ытларах ҫак мошенниксен умне, ҫавӑнпа та вӗсен финанс пӗлӗвӗсем пулччӑр тесе ҫак мошенниксен умне лексе хӑйсен укҫи тенкисене ӑнланмасӑр йӑнӑшпа усӑ ан курччӑр тесе.